with our ogbongelicious Precious Masilo. My country people, abeg make una dey watch Naija Tori with ogbongelicious, ogbongelicious, ogbongelicious Mazino, AKA As E Dey Hot. Papa wey born me dey call me Omotewan of Isoko. Dem dey call me presenter of the Federal Republic of Nigeria. Naija Tori, watch your own as e dey hot. Yes, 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 my country people. Yes, wetin we dey talk. Yes, wetin dey make some married women dey cheat. Yes, wey dem don marry finish, wey dem say dem don play their way match finish. Yes, dem still dey continue for inside that one. Yes, I dey here with very confirmento person. Yes, Mister Remy Emmanuel. Sharply, abeg, you go tuale for the people wey be say dey for house. Tuale. Okay, so, Oga Remy, the one wey dey matter, wey dey talk before you come, we don dey talk plenty, plenty matter, be cheating, wetin dey make some married women dey cheat. So you wey dey for house, this one na time, yes, to chook mouth, talk on top this matter wey be say we dey for ground. Now, when they say cheating, wetin come to your mind when e relate to relationship, marriage? Wetin come to your mind when you say cheating, when you say person dey cheat? Wetin come to your mind? Make we start from there. Wetin come to my mind be say, inside marriage, when you don marry with person, there is a law wey don guide una together, whether by virtue of a court law or by traditional wedding law, things that tie them together. So na im be say, till death do una part, una no suppose to do go meet another woman outside, whether by courtship o, or you dey touch am, or you dey go to bed, or wetin, whatever they call am. Na cheating be that one. Okay. You no suppose to do am. Both side, whether na for man o, or for woman, e no good at all, at all. You no suppose to dey do such a thing. So, sharply, wetin you think say dey make some married woman dey cheat before we go talk on how we go take talk the entire matter? First, make you know say you go know the cause of something first before you go know how to go take dey knack the gist dey go. Plenty thing wey dey involve, wey dey involve of that, wetin dey make woman cheat, be say one of them, wey me I go quickly point out, wey no be excuse at all. Dem go say they find their man dey cheat. Some of them sef, they never dey sure. Na hear dem dey hear. Dem say, dem say. Dem say, dem say, dem say, na im dem dey take begin that thing. Na because their eye never comot for that chuk chuk thing. That bad thing, e dey their body before e marry. If no be so, you no go talk say, ambassador. You no go talk say, because you hear say somebody say your husband dey do this thing, you sef don say, "Okay, me sef go dey cheat. If you come see me, I go come tell am say, shebi you sef dey do am. Shebi dem say, all those kind thing." So na im dey make some of them dey cheat. Na number one be that. Number two be say some of them no dey satisfied. Okay. Permit me make I use that English grammar. Satisfied. Dem no dey satisfied. They get long throat. Long throat. Ojukokoro for Yoruba. Say their husband no fit do well for them in terms of giving them money, buying things for them, doing things as every other, maybe many other of their own friend wey dem see their husband dey do for them. Dem go come dey see some other man outside wey dey attract them with those things. Okay. Wey dey tell them say e dey do for them. Some of them get wayo. Some of the man outside too. They get wayo wetin dem wan collect from that woman. Okay. Na im make dem take those little, little things, dey entice them. Okay. Dey draw their face closer. So, Oga Remy, I go cut you. For woman wey be say, yes, the man wey be say e get, e no wan do. She understand? And the woman no wan cheat. Wetin you think say be the next thing for the woman to do? The man get plenty money o, e no wan drop the money. This woman don dey suffer, dey suffer, dey suffer. E dey get that temptation say, ah, whether I go jango leave her go that side. Shey you understand? So wetin you think say at that point that woman suppose to do for inside that one? Wetin e fit do for that kind one be say, in every marriage, dem talk say e no good make third party dey enter. I agree. Say you no dey fit talk everything out, but if everybody get im own mentor, the wife get mentor, the man get im own mentor, and marriage still dey counsel, marriage counseling dey. The number one marriage counselor wey me I know be say both parents. Okay. They are number one counselor. The second one be say if dem good, you get am right, my sister. If dem good, they are number one counselor. Number two be say the place wey you dey worship, Okay. whether you be Muslim or you be Christian, they get leader, elder wey don dey there for long. Okay. They go fit tell you cunny cunny way, ogbonge sense wey you go apply, wey go come make sense, wey go make the thing settle back. Okay. Na the way wey me I think say the woman suppose to do. No be to quickly jump into conclusion or make e quickly run into dey go do shuku shuku outside. That one no good at all at all. Okay. So yes, people wey dey watch me for house, you don hear am. Yes, ogbonge guest wey dey here, Oga Remi Emmanuel, and e dey talk on top this one. Yes, e dey give us im view as a person wey be say don marry, the person wey be say e don marry. Yes, e understand everything wey be say concern marriage. Yes, na im dey give us this one. E say yes, the one wey dey talk say the man no dey give you no dey justifiable, as people wey go school dey talk. And yes, you sef, you fit chook mouth on top this one. As you dey for your society, you dey for inside your compound, you dey for inside your workplace, you dey for anywhere wey you dey, you no go tell me say you never see. Yes, wey you don hear say yes, you see that married woman, e dey run shoot. Wetin you think say dey cause am? Which advice you get for people on top this one? And still on the causes, and we dey talk about, and you fit call into the program, make you talk your mind and talk the matter as e dey hot for your mind. And we still dey talk about the things wey be say e dey cause some of these married women to cheat. You don tell us one wey be say you talk the ojukokoro, the long throat. I don't know that you get another one wey be say you Another one, another one wey come to mind as you dey talk am so be say sometimes the man fit be say na him make the woman go outside. Say because when we say cheating, no be say na to go to another man house or hotel go do something wey no suppose to do with the man. Na him we dey call cheating. If the man no dey satisfy the woman for house, no dey do am jiggy jiggy as him dey want am, and na the person wey like am. Na every time the man go get power to jiggy jiggy. But e dey go do jiggy jiggy outside, but no dey do am for the man, the woman, and the woman come be person wey like am. You know say sometimes na both side. Woman fit like am pass man, and man fit like am pass woman. But if you don know una sef before you go marry am, know say you go fit carry the load before you put head. Na im be the issue for the both side, whether na woman, whether na for man. You know say you go fit carry am. So if you come marry am, you no go get excuse say you no go. So some people see am say na load. Say you know say women dey talk am say you dey go marriage, you dey go for man house or go inside marriage, na another university. So that is why I say university, meaning that say plenty thing to learn, plenty work dey, plenty commitment and involvement dey both side. That's why dem dey talk say na joint effort. No be those days say man go do the whole thing come carry give woman. Woman dey do every up and doing, na everybody dey do. So if you dey fall go one side, the other one go dey feel cheated, come begin go do wetin e no suppose to dey do for back. E no wan comot for marriage o, e no wan make im marriage fall, make e break. But e go say make I dey do am with sense. Until e go come enter wahala, na dem go talk say e dey cheat. Na another one wey I wan talk be that. Okay, so una don hear am. Yes, the one wey Oga Rems don talk for inside that one, Oga Remi Emmanuel, he don talk the one wey be say he talk, wey I know say people wey be say dey for house, dem dey pick for inside the sense for the things wey e be say e don talk. And I go go back to this one because na most why I dey hammer am, na most of the reasons wey be say people dey talk say, "Eh, na I cause am, na I cause am, na I cause am." As person wey be say don marry, you feel say e dey wrong because some people dey talk say some couples dey go some kind place, some kind psychologists dey teach them how to do the thing well well. You think say e dey wrong, abi na no be something wey be say you go go pay psychologist or pay therapist or pay teacher say make dem teach them so that their level go dey the same? People wey be say dem dey do all those kind things, dey say the significant level, sexual level of the other partner, say e high, some say e dey low, some say e high, some say if dem say okay, make dem go pay one organization make e teach them, you think say e dey out of place? No, to me, e don reach stage wey be say na journey of no return. I no go fit talk say it's out of place to do it if it is possible and if it exists, say dem dey do am. Because my own be say the deed has been done. You no fit go back na to correct, to amend, to see how e go work out back. If no be so, I for talk am say na from the beginning before they marry, you go think am well before you enter marriage o. Me, I dey talk this one all the time. Say person go think well, cool down, no talk say dem pursue you, dey hurry hurry you to go and do am before you go come enter come. Dem say marriage na to enjoy, no be to endure. So if you enter, come cool down, say everything wey you go take, I go give am, and you go follow am. So if the thing come happen like that, any level wey dem go fit use, if e go work out, na im be koko. Okay. If e go work out. Okay. So you see say this thing wey be say dem say some women dey cheat, you think say e dey blood? Because people dey talk say, "If the person mama be like that o, e dey blood." You think say e dey blood? Abi every individual get im own, every man to im own kettle. Abi you feel say e dey person blood wey dey say, "Ah, the person mama dey cheat o, na that leg you carry, e dey cheat o, na make she dey go outside o, even though the man do anything for her," e dey blood? Then sometimes dem dey talk one thing. E make you permit me make I use the word wey dem dey use for my church. E say, dem dey talk one talk say, the battle like father like son, I reject am in Jesus' name. Dem go say, the battle like mother like son, I reject it in Jesus' name. Wetin e mean be say, if your father do better, if e be MKO Abiola, permit me, e get money well well, na I dey talk, you can do better than him. So it's the prayer sound both side. If na bad person too, God, I reject it, say make I no be bad person. Okay. If he be rich to this extent, I reject it, I can be better than him. So if person e dey blood, if na bad thing dey the blood, you can reject it. You can look at the story of, permit me, because I'm so familiar with some of this word of God wey me I know as a strength, wey me I dey use. Okay. So inside the word of God, there is a place they say Jabez, dem say na from the belle sef dem don know say e no get better head, e no get luck. But as e come to life, e pray his way out. E talk to God about am, and God change him life. So if something dey blood, no mean say you must follow that trend. Say you must be that person. You must be say, that papa dem say e dey do like this. Shebi na my papa I look like. Na bad person be that. E no wan become better person. E no wan change. E no wan better. So if e dey blood true true, but you can turn it around. Nothing wey person no dey fit change. Nothing wey you no go fit work your way to be a good person. Okay, Ajayi, the thing don sweet Ajayi sotey, yes, e don look there, Naija Tori. I tell you say this program na the only program wey doctor recommend. E just see the, in fact, don't worry, Ajayi, you fit come put for the program on top that one. Yes, people wey dey try the line, yes, the line dey free, yes, now, yeah. People dey there wey dey say go answer you. So my country people, e get wetin I wan do before I go go into the main discussion with Oga Rems. Make we go for small break. When we come back, you go dey see this oga wey dey by my side. You go see am, e go dey dance to ogbonge tune. I no go tell you the person wey be say im music e wan dance to, but im go show una for this show say im be confirm Yoruba man. Oya, comot am, we go come back. My people, make una dey watch Naija Tori on super screen with ogbongelicious, ogbongelicious, ogbonge with ogbongelicious Precious Mazino, AKA As E Dey Hot. E dey hot, e dey hot, e dey hot. Wetin you desire, you go acquire. If you no dey conspire with your Messiah, dem go retire. Dem no reach, make you tune to Naija Tori for Super Screen TV, live and direct. Check am. So my country people, yes, we tell una say yes, when we come back from break, we go show you the face, yes, of Mr. Rems on a different level. You don first see face wey dey talk. I wan make you see face now when e dey dance. And yes, as we dey do am for this program, yes, we dey talk different, different things. And yes, we still dey talk about different, different issues. And we wan refresh your mind this morning in case you don forget for original musician, well, original personality wey be say sing song wey you like, wey na like, maybe if I don play am, you go come go to your archive, then you go come play am on top that one. Mr. Rems, camera, e dey for your side. You go dance am, yes, as e be, and I go play am for you now. Shina Peters, na I get for you. Ẹ ṣé o. You fit get this vibe on for Naija Tori, yes, yes, yes. You never fit, you no like that one wey you dey do. Na only one position you dey do am like this. Na so you dey dance am in those days. Now we don do finish for inside that one wey we dey talk about cheating, yes, for inside marriage. Wetin dey make some married women dey cheat for inside that one. So Oga Remi, you don talk plenty, plenty thing. We no get plenty time like that for inside the program, but we know say yes, you go give us one. If you even still get another one wey you fit add, then make we go to the advice level, because time don chop time comot for this program. well well for inside this one. You don talk about the money aspect, say yes o, sometimes some people dey claim say, yeah, na because the man no get money. Some people, because they get a long throat for inside that one, they dey talk am for inside that one. And another issue wey you talk for that one, another one I wan know say you go talk. They say when the connection of a woman relationship with God e no align, e go dey do the do for the outside. I don't know that you get issue to talk for inside that one. My sister, na true talk. In fact, na that one cover all. Okay. Because if person dey, dem dey talk something say make a person, God give am pikin wey go respect am as parent and wey go fear God, na that place I dey go. Fear God is the beginning of wisdom. So if person dey fear God, is na the beginning of anything wey person wan do. Because he no dey there, you no dey see am for face, but if you fear am small, you no go fit do that thing. You go know say anywhere wey you and another person dey, na only God dey there dey see everything. So if that fear dey, person no go fit cheat, e no go fit do those bad thing. Okay. So na im be the thing. Okay. So, lastly, for people wey be say dem no know say when this thing occur for most marriages, sometimes the man no dey get the maturity to handle am. How you fit take advise men? So on that level, now somebody dem go talk to, dem go leave the woman, make dem do wetin dem do. With person wey be say you don understand, you go don dey counsel people before, maybe for your religious organization or wetin you think say how the man fit manage that situation if he find himself for that kind situation wey be say e get woman wey be say e dey play the away match like that. The thing be say, number one be say, if love dey inside that marriage, you see, dem say until death do us part, na many people dey believe. Though some religion no believe am that way. E get some reason wey their own religion allow dem say make dem do such a thing. But for the religion wey me I practice, the one wey me I dey inside, wey I know, na I dey talk. So you go get mind to forgive. Because like I talk am that time, I remember that one for inside our own holy book wey dey talk say they catch one woman for that real act. Na the word wey dem use. And for the law of that their land, na to stone am to death. Okay. So as they begin to dey wan stone am to death, bru, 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 na im our Jesus Christ come talk for parable for ground say, if you be number one wey never commit sin, make you be the person wey go first stone the person. So you stone the woman. I believe say forgiveness is, e dey ground say you fit forgive am. The only thing wey, no, I no see sin. The only sin, many sins dey wey woman dey fit commit against man, and wey man sef dey commit against woman. Na both side. But the thing be say, make we dey get heart to forgive and to forget and to carry on. But e get some things wey be say e go make such that thing go happen. Like for some other religion, you fit no do, you fit no continue for marriage. Dem say na the only way wey you go fit divorce, na the only ground wey dem give them wey dem give them for that one. So, but if love dey, some individual dey true true wey go still forgive am. Okay. But if your heart no fit carry am, say you no go fit forgive, we go believe say him go still dey do am again, go come begin dey monitor am unnecessarily, come dey do some things wey go dey put you for problem more and more. It's better make una separate. Me, I believe so too. If the person dey continue and dey continue and dey continue, yes. Make the person, if e dey continue, and you know say for some kind places, if that continuation still dey the continuation, one person fit go kpai. Go kpai for there, I understand. Okay. And you go, even if you continue like that, if you no even separate from that, you wey be man, you go dey tempted to go do that bad thing outside, and the thing go fit, e go fit lead to disease wey una go come carry give una sef, wey go come make una come kpai, which is not good. It's better make you separate, separation come come in to avoid all those wahala, all those yamayama. Make una no put una sef inside am. But some people dey talk say dem dey pray, dem dey pray the person to normal. Wetin be your view? Wetin be your view? Nothing wey God no fit do true true. If na, you know say one man meat na another man poison. Something wey work for Mr. A, Mr. B, Mr., if e no work for D, E and F. Okay. So na im be the issue. So if you pray your way, you go try different thing. As love dey inside, say na im make I talk am say na love is the koko. If the love dey inside, una go work am together. E be like say person wey you dey marry each other now, the man or the man come get disease or get problem. Shey the woman no, he love am, he no go leave am because of that. He go dey pray, he go dey do many things so that the marriage go stay, he no go wan comot, abi? Na so e go be when e become the problem of the wife too. Make the man too manage, make e dey Okay, so on a last note, I don't know the advice wey you fit give for women wey dey do this kind thing. Wetin be your advice wey you fit give them on top this one? My advice be say nothing dey hide o. Nothing dey hidden under the sun. The thing wey you dey do, God dey see am. And dem say na God of those days dey take to catch person. God wey dey now dey catch person quick quick. So I go advise say make dem no do such a thing, e no good. Na communication na im we need for marriage. Make you sit down, make you talk with the wife. Say, I know all this thing, know all this thing, know all this thing, know all this thing since for long. You know the truth wey you dey tell am. You know some of the one wey go be say e correct, and some of the thing wey you dey talk say wey e no correct, him sef know. So as you dey talk am so, him go know say, ah, you dey talk truth o. How you know? How you know? Him go shock for him mind. He no go do am again. Him go think am say e no do. Say the man don forgive me tire. You know all this thing, he keep quiet since. He no even react to me, he no show me. So it's better make dem no dey do am again, because one day monkey go go market, e no go return. E no go return. E no good. So we wan take the matter to another level. You know say all these things, people dey talk say, okay, na different families na im for dey happen, different place na im for dey happen. One person go say, leave me, na my life, no be your life. So you dey feel say what if dem come say dem come make one law, one customary law, one traditional law? If government say dem wan make one law, say person wey do this kind thing, although some people dey do am for the north. Shey you understand? Dem catch you for that kind thing, dem get punishment wey you go give them for their own law. If dem carry that law come the south, wey be say na established law, say who do this kind thing, something go happen to am. You feel say people go accommodate that law? People no go accommodate am o. Why? Especially in the north, in the west here, people too read for the, we too read, we understand life pass all those kind one. Okay. So that is why, I mean, I talk say many people no go fit support am, because e don become personal issue and family issue. Okay. You know say some case dey happen wey dem dey carry go court, dem go say we go settle am out of court. Shey you understand? So we have customary court wey dey handle those issues. Okay. Then the kind law wey you dey talk fit enter am, and dem go know how dem go still talk am if e no wan work out the way wey dem wan talk am. Dem go get alternative. Just like if person commit crime, dem go say dem go fit carry am to so so years imprisonment. Okay. Or a option of fine or so so. So na so that thing go dey for inside that law, because many reasons dey wey be say e no go fit work. Okay. That kind one wey dem say make dem do this, do that, do that. Because dem go wan merge religion into that law small. And we have many other practices of religion in this our own ogbonge Nigeria. But the two popular ones sef, e never still gree in some area. So why you go come talk am? E no go fit dey applicable to everybody. Okay. Except dem go say they get religious court of law. Okay. Wey go dey handle the Christian own. They get the one wey go dey handle the Muslim own. Okay. Na only that one fit make am dey work small small. Okay. But they still dey try am, dey try different thing. Even from the church, from the mosque, dem go advise, advise, e no go work out. Okay. Shey you understand? So I no think say the law go work for this place as e talk am. Oh, okay. So wetin go be your advice for man wey be say don catch him wife for phone? Make we just put am like for phone. E don see every evidence for phone. Which advice you go give that man? Wetin be the first step for am to take? No evidence for phone o. Why I talk so? Na talk, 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 talk you dey see. Evidence na when you catch person in the real act, dem tell you say dem dey so so hotel now now. Go there, prove me wrong. Say I wan do poto for inside your marriage, make I scatter am. No be so. Go so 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 hotel now, go come stand by for the door. So if for example for phone, woman dey Those one no be evidence. Na we dey wahala ourselves sometimes. Because e can be business partner. Business partner go dey say, "I love you too." No, no, no. If na that talk, that kind talk, because if na that talk, if na that talk you dey talk and some other talk, e get comma, e get cunny cunny. That talk no good. And so wetin go be the step of that man when he go? Wetin go be the step of that man? He go let the woman know say he don see such thing. Make him stop am. If you want the marriage to last, stop this thing. I don see am. I don see koro koro thing. But most people no fit dey talk like this o. Na, no, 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 e no good. Na small, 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 we dey handle something. We dey comot leg inside mud, na small, small. You no go do gburugburu, you go fall inside and come useless the whole thing. Na Na im be say e go come be like say you wan turn to jungle justice. You go take am small small, handle am small small. Okay. She sef go appreciate the wisdom. That is why they say somebody dey ask inside Bible, you no ask any other thing in this life apart from wisdom. No, wisdom will touch everything. Every other thing in life. Na the thing wey I dey talk. So if you put wisdom, the woman sef go come like you, sotey she go come feel sober, dey troubled in her mind. She no go dey, she no go fit dey rest well for her mind. Say, ah, man wey fit do this kind thing, no man, e no dey common. Another man go don slap me, gbau, go don beat me, go don do something wey even dey against law. People go come even blame me, say na me cause am. You know say the woman go begin dey rethink am like that, come dey begin dey change, say, okay, God will help me. E go even dey beg the man every time. Dey worship am like say na God since that moment. Okay. Her character go change. Yes, my country people, yesterday we don talk, yes, for the past, yes, last week and this week, wey be say we dey do so, most of the topic wey be say we dey do, na the topic wey be say some people originally no like to discuss. Yes, wetin we dey talk, we no dey hide the truth, we no dey hide the fact for Naija Tori, and we happy say many of una wey be say dey watch, yes, una dey watch and dey give us feedback, say, yeah, at the topic wey una dey put, we like am. That one we appreciate una for inside Naija Tori. I dey here with Oga Remi Emmanuel, and wetin we dey talk? We dey talk ogbonge topic, wetin dey make some married women dey cheat. Yes, if you be married woman and you dey cheat, yes, abeg, make you retire for the away match. Yes, the referee wey be say you don do, you don do reach, so that your society, so that your pikin, so that your children, so that even your soul go dey happy on top that one wey be say we dey talk. And we don talk about the role too of men. Wisdom, yes, according to people dey talk am say e dey profitable to direct for inside that one. Not just see something say, hey, hey, hey. Yes, organize am. Na you be the head, na you know how to put am right, and you must apply patience. Oga Remi, I go wan go, you be Yoruba man, for inside that one. Make you tell people wey dey for house say make dem dey watch Naija Tori for Yoruba before we go finally put the show to end. Naija Tori, ogbonge show tó yẹ kí gbogbo èèyàn máa wò. Gbogbo ẹ̀yin aráalé, ẹ má fi Naija Tori ṣeré. Ìtàn nìkan kọ́, àwọn ẹ̀kọ́ tó ń kọ́ni lọ́gbọ́n, tó ń fúnni nímọ̀, tó dẹ̀ ń darí ẹ̀dá nílé ayé. Ibi tẹ́ ti máa wò ó ní Naija Tori. Ibi tẹ́ ti máa wò ó rèé. This is the place you can watch it. Yes, so be like say na me Yoruba people never give me title because I never fit dey. No worry on top that one. Yes, my country people, na so we take come to the end of the program today. No forget say if you follow SSTV_Naija Tori, if you follow me for inside Instagram, Precious Mazino, make you follow Super Screen TV NG for inside Twitter, yes, and Super Screen Live TV for inside YouTube. Make you subscribe. Nobody go beat you. Scroll, scroll, scroll. You go see all our shows. Go button, you go see Naija Tori for the corner. Make you click on any video wey e be say you want. Until next time, wey be say my round face go come again. My name na Precious Mazino. Run your race and wish others well. Una bye bye.